Ҫичӗ тӗрлӗ кӗрпен, ҫичӗ ылтӑн медаль. Пӗтӗм Раҫҫейри куравра тивӗҫнӗ хисеп предприятишӗн пысӑк ҫитӗнӳ. Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фончӗ ҫулсерен аталанать. Паха тавара пурте кӑмӑллаҫҫӗ. Фонд садиксене, шкулсене тата ытти учрежденисене хӑй кӑларакан кӗрпесемпе, ҫавӑн пекех республикӑра туса илнӗ пахча ҫимӗҫпе, аш-какайпа тивӗҫтерет. Яваплӑха туйса ӗҫлесен ҫеҫ курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тума пулать. Предприяти кӗрпе тирпейлекен цеха юсаса ҫӗнетнӗ, икӗ ҫӗнӗ лини уҫнӑ. Кӑҫал кӗрпесене чӗркесе сутлӑха кӑларакан цех хута янӑ. Республикӑн ял хуҫалӑх министерстви апат-ҫимӗҫ фончӗ ылтӑн кӗркуннере Уралхим пӗрлешӳпе килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Туслӑ ӗҫлени ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗ. Чӑваш Республикинчи апат-ҫимӗҫ фончӗпе эпир тахҫанах килӗштерсе ӗҫлетпӗр. Пирӗн тӗллевсем те пӗрешкел. Им-ҫам енӗпе малалла пӗрле аталанӑпӑр. Килӗшӗве алӑ пусни икӗ еншӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку компани Уралхим компани пирӗн республикӑпа эпир темиҫе ҫул килӗштерсе ӗҫлесе пыратпӑр. Вӗсене пула республика пӗрре те удобренисӗр тӑрса юлман, и удобрени хакӗсем те ыттисемпе танлаштарсан вӗсен кӑшт йӳнерех. Ҫавӑнпа пирӗн продовольственный фонд урлӑ ӗҫлесе пирӗн республикӑна удобрени вӑхӑтра ҫитерсе тӑраҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑн пек компанисене пулан юлашки вӑхӑтра хуҫалӑхсем удобрени калӑпӑшӗсене те эпир ӳстерсе пыраҫ. Эпир тӑват-пилӗк ҫул каялла пӗр гектар ҫине 32 килограмм действующим веществе те пӗр ӗнтӗ удобрени панӑ пулсан паян уже 50 кило патне ҫывхарса пыратпӑр. Чӑваш Ен делегацийӗ ФОСАГРО пӗрлешӳпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Малашнехи ӗҫ планне сӳтсе яврӗ. Республикӑри апат-ҫимӗҫ фончӗ аграрисене кӗрхи тата ҫурхи ака-суха ӗҫӗсене ирттермешкӗн кирлӗ минерал удобренийӗсемпе, сӗрмелли-ҫунтармалли материалсемпе тивӗҫтерет, ҫав шутрах аванс мелӗпе те. Апат-ҫимӗҫ фончӗн ертӳҫи Александр Богданов каланӑ тӑрӑх, ҫуркунне фонд хуҫалӑхсене удобрени тӳлевсӗрех парать, кӗркунне вӗсенчен тырӑ илет. Минерал удобренийӗсен тӗсӗсене те пуянлатнӑ. Предприяти халӗ те кӗркунне удобрени сутать. Вӗсемпе усӑ курни ҫӗр пахалӑхне те, тухӑҫ лайӑх пулассине те ырӑ витӗм кӳрет. Республика кӑларӑм валли Мускавран Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев.